Adela meu comandante do Panamá meu novo bema, bema bagide, do mena. Ah, por 1996, que meu diga vai ver carudo, meu secretário boa do USA. Ah, não amigo meu precious, não amigo já boa repem lá ganh, mora lá em Minas, em Minas mãe, o depende, a pinema, a Pamela, remane. Eu não vou meeting na boa do USA. Quando a last day meeting, vou enjoy a bit of our life. Olha, digi. Eu não me ocupo mais desse eu não disse me working for a boa convention. Eu não de Nigerian House, eu me working. Eu não disse a meeting na boa 2014, July. É te do lado, eu não me ocupo mais de God Power. Eu não disse em Wisconsin, Milwaukee. Oh my way, I'm not seeing you for the this is the 11th annual Aboa Odual Association meeting. So, trouble here, here. Let me go, my precious Rubani. Me alone, my husband Balubi, my mom, and you go, my daddy, Rubani. Even you don't even be walking. We do more up meeting. Oh, more than Aboa Odual USA, even America. Okay, may I? Sammy, Sam, meu logbema, é pé central a boa. É bem, América, eu não digo. Eu, como, e tu ganha bem, mo, alguma coisa, o digi já, de boa com o ligue, mo, e, mas não vai botar um pouco de bem, mo, bula com não, mo, olha o nome dele, ele é mangue por um meter, consiga isso aí o, o romão pouco mogan o mano o disse rodum, o gado tua um ano a July, o cabo grava o dia bulu mamãe pebuan, tico di pebuan carnega, tico di pebuan carne kisik, troto o dia ligue de mo e, mona mete o abrindo mo mona rete ni abunan ko ko pleno to asigari siba abuno kamera ni udiri dike abwe woru ka prana bidi idi be prana bi bo bela wiro kidi ku yoro di bose no ta bo raga be ba di ku di ku kenne ya ajuna mi ko ba ki bo ye mi ro ko ba ki bo ye ro ba ni na ya kliti no ro ba ni ta la bo be me ro de ba di no yo ro mo ro ko ba se a real one ro ko ando di na na I'm not going to America. I'm on meeting and I'm in working. I'm going to make my own little meeting. I'm going to meet him. We begin to go and take music. I'll have a local day. Maybe I'm going to go to the room. We're going to go to the room. I'm going to go to the room. I'll be in this is saying, I'm going to go to the room. I'm going to go to the room. I'm going to go to the room. I'm going to go to the room.